Oke, halo cuy, balik lagi di channel gua Andika Motovlog ID. Jadi pada video kali ini sesi judul kita bakalan ngetes suara knalpot dari Eternal cuy. Jadi kita bakalan tes suaranya ya. Jadi ini sebenarnya knalpot buat Aerox New ya cuy. Cuman kita pasang di Aerox All. Jadi untuk tampilannya seperti ini cuy. Jadi leherannya itu dia bentuk centang gitu ya guys ya. Nah, jadi ini knalpot juga kita apa ya cuy, dapat hadiah dari Eternal cuy. Jadi ini hadiah dari Eternal ya buat kita cuy. Jadi langsung saja kita ngetes suaranya cuy, seperti apa. Jadi sebelum kita tes suaranya di jalan, kita dengerin idolnya dulu ya di sini cuy ya. Sambil kita geber-geber dikit cuy. Oke, jadi langsung saja kita nyalain ya guys ya. Kita dengerin idolnya seperti apa cuy. Nah, jadi untuk idolnya seperti ini cuy ya. Kalian bisa dengerin suaranya cuy. Ini belum kita gas ya cuy ya. Jadi suara idolnya seperti ini cuy. Kalau dari jauh seperti ini ya. Sekarang kita coba geber dikit cuy. Nah, jadi suaranya seperti itu cuy ya. Oke cuy, jadi mungkin langsung saja kita ngetes di jalan raya cuy ya. Jadi kalian dengerin aja nanti suaranya. Oke, jadi kita lanjut ke jalan. Oke cuy, jadi langsung saja kita coba di jalan ya cuy ya. Suaranya seperti apa. Jadi sini gua bareng adik gue juga cuy ya. Jadi langsung saja kita coba suaranya di jalan seperti apa cuy. Jadi mungkin aku jarang ngomongnya cuy ya, biar kalian dengerin suaranya seperti apa cuy. Oke, jadi idolnya seperti ini cuy ya. Tuh, gila cakep banget cuy. Warnanya dan finishingnya cakep cuy ya. Jadi langsung saja kita nyobain di jalan cuy, suaranya seperti apa. Oke. Jadi suaranya seperti itu cuy. Dia gahar banget ya cuy ya suaranya. Jadi coba kita geber dan coba kita gas di bawah ya. Jadi suaranya seperti itu cuy. Dia ada beletak-beletaknya gitu cuy. Dan ini tuh beletaknya lebih banyak dibanding knalpot gue yang sebelumnya cuy ya. Jadi ini tuh beletaknya lebih keluar gitu cuy, dibanding knalpot Eternal gue yang seperti ini ya cuy ya. Nah. Dan ini juga suaranya lebih bacot sedikit cuy ya, lebih gahar. Kalian nilai aja lah suaranya seperti apa cuy dibanding knalpot gue yang sebelumnya cuy ya. Oh, ada anak sekolah coy. Kita pelan-pelan ya. Nah, jadi suaranya seperti itu cuy. Dia gahar banget suaranya cuy ya. Tuh, ada beletak-beletaknya juga cuy. Tuh, gila. Cakep sini cuy ya. Jangan kalian tiru ini guys ya. Ini kita hanya nge-review suaranya cuy, biar kalian dengerin suaranya seperti apa cuy. Yoi. Aduh, jalannya rusak cuy. Gila. Kita geber nih cuy ya. Anjir. Gahar banget cuy.
Waduh, jalannya rusak cok. Anjir. Jalannya parah banget cok, anjir. Oke cuy, jadi mungkin kita coba geber lagi di sini cuy ya. Nah, kita coba geber lagi di sini cuy. Oke cuy, jadi kita coba geber ya. Semua saja aman cuy. Ini ada adek gue juga cuy. Jai. Nah, jadi suaranya seperti itu cuy, gila. Sangar banget cuy suaranya. Tuh, tampilannya juga cakep banget cuy, sangar ya. Untuk finishingnya eternal cuy, nggak diragukan lagi cuy. Cakep banget cuy. Kalian bisa lihat aja reviewnya di channel gue ya cuy ya. Untuk suaranya tadi seperti itu cuy ya. Kita geber lagi dikit nih. Oke, jadi kita lanjut lagi cuy di jalan ya. Kita lanjut jalan lagi cuy. Tuh, pemandangannya juga cakep banget di sini cuy. Oke, kita lanjut lagi cuy ya. Review suaranya di jalan seperti apa. Jadi mungkin gua agak sedikit tarik ya motor gue cuy ya. Tapi kalian jangan contoh ya guys ya. Buat kalian dengerin aja suaranya seperti apa cuy ya. Sekali lagi buat kalian dengerin suaranya seperti apa. Jadi untuk tarikan bawah biasa seperti ini cuy ya. Mirip-mirip knalpot gue yang sebelumnya. Cuman kalau kita tarik ya RPM tinggi, itu suaranya baru teriak banget cuy. Nah, kita tes ya. Tuh, gila. Dan itu suaranya keluar banget cuy. Dan tarikannya juga enak ya. Ini tarikannya menurut gue enak cuy. Knalpot ini cuy. Langsung set, gila, melesat cuy ya. Kita coba lagi nih. Gila, RPM-nya tuh gila cuy. Tet gitu cuy. Anjay. Enak sih knalpotnya cuy ya. Cuman minusnya berisik aja gitu cuy. Berisik banget sih ini. Tapi enak ya cuy ya. Tarikannya enak cuy. Gokil sih. Oke, gua mungkin nggak ngomong lagi cuy ya. Oke cuy, jadi mungkin aku nggak banyak bicara ya, biar kalian dengerin suara knalpotnya. Fokus dengerin suara knalpotnya. Oke, jadi kalian dengerin aja suara knalpotnya seperti apa cuy. Ada beletak-beletaknya cuk. Anjir. Gila suaranya. Udah kayak R1M anjir. Oke. Oke, jadi nanti kita lanjut lagi cuy ya. Jadi suaranya seperti itu lagi. Oke, jadi nanti kita lanjut lagi ya. Jadi suaranya seperti itu cuy ya. Kita coba geber ya.
Sokin, sokin. Oke cuy. Oke cuy, jadi mungkin videonya sampai sini aja cuy ya. Buat kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe channel aku cuy. Jangan lupa dibantu dengan cara subscribe ya cuy. Sampai bertemu ke video selanjutnya. Dadah. Boom.